Impasingke that the Department of Public Works and Highways anailapasan na ti may sa kadagiti flood control projects da iripaset na ti Padsan River, particularly ti Barangay Tonoton, iti Iliti Sitig, iti Barangay San Marcos, Sitio Cabuluan, iti Iliti Sarat. Ini-implementar da ito iti DPWH First District Engineering Office, babaen kay ni District Engineer Glenn Miguel, tapno na mapreventara na ti kanalan apan nakalayos ti komunidad ken kataltalunan. Sigun na ti impormasyon nagatidog ti proyekto iti 492.64 meters ken nang rugi ti construction na idi March 2024 ken na formal ana ilepas idi February itataatawen na 2025. Agdagop ti 77,199,503 ti pondo na usar manipo diti 2024 General Appropriations Act. Nadisenyo da ito yung proyekto tapno na saanin maulit-ulitan na ti kanay na problema dagiti lumugar apan nakalayos da nang nauro na ti panakadadael ti produkto apang agrikultura no kastoy a tiyempo ti panagtutudo. Maragsakan amang ipakamo ti DPWH asa nga gasot a porsyento ana implementar da ito anasaya at para iti natiptid care ng infrastruktura tapno nataltal gedmet laeng ti publiko ken kasmay sa suporta iti gobyerno nasyonal. Damag iti iliti sa Rakin Sidig, Kadwari 99.5 Basin Lawag, Idol John 15, Tatak, RMN.